Wetin my baba say man dey tie customer? Hey! So na wetin una put for my name be this? My baba say man dey tie customer. Who put am? Who put am? Who put am? My baba say man dey tie customer. No, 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 na the broom be this. Push it back. Push it back away. Relax yourself, e go favor you. Relax your mind, e go favor you. Baba, sorry I never bring the hair come for the sacrifice. Na the first customer wey I dey get na be this. Na lie. Use your life play. I give you 24 hours to bring the hair come for the sacrifice, or else. Yusuf, sir, go check for outside, I go send me call am come for me, abeg. Jesus, my brain wan blow. Get ready, get ready, get ready. Boss, e be like say you don disappear. I no see am again. You don disappear? I don disappear. Check for that pot. Who disappear? Whether the hair for pot don full. Eh? That man wey just go outside just disappear. My baba na send am. Boss, never full. Eh? You never full. Okay, pack all this hair now. Make you put it inside the pot, yeah? Eh, don't touch my hair! Don't touch my hair! Don't touch my hair! Eh? No wan use me! Na normal thing. Ah! No wan use me! People know. Why nobody know? Nobody know. I dey check everywhere. No touch am. Hey! Hey! Baba, relax your mind. Comot for here, sir. Comot for here. Baba, relax your mind. Hey, go give broom, I wan sweep my hair. Go give broom. Abeg, una wan lose me. Baba, na Benz. My glory go shine. I just want to hear buy Benz. No, no, why go just say one dey do buy Benz? Nothing go. Why go, no, no, go bring broom for me. No shout, no shout. I go find you something. Find me wetin? Ogun wan kill you. Why you go tell me say you go find me something? You wan use me for ritual? I say make you go bring broom, I wan sweep my hair, joor. Go bring broom, I wan sweep my hair, joor. Baba, na normal thing. You go bring broom, I wan sweep my hair, joor. Go bring broom, joor. Ogun wan kill you. See na play. Go bring broom. Na normal thing. Go bring the broom. Wetin happen? Na wetin my baba say man dey tie customer. So na wetin una put for my name be this? My baba say man dey tie customer. Who put am? Who put am? Who put am? My baba say man dey tie customer. No, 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 na the broom be this. Push it back. Push it back away. Push it back away. Hey, no, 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 no. If you let am talk, give me my hair. Go, I no want, I no want broom. My hair, no touch am. Nothing go do you. You should help am sweep am now. Why you touch am? I will mash you. I will mash you. No touch am. Abeg o, easy, easy, easy. Jesus. But this no go far like this. Baba, if you relax yourself. See, see, my mama say make I come this Lagos, make I come hustle. Una wan come use me. Na normal. My mama pray no be normal. Nothing dey normal for this life. People know. Nobody know. Nobody know. I say nobody know. No touch me, no touch me. My father is a commander of soldiers. I will kill you. Baba, no vex. Baba, no baba me. No baba me. Una wan use me. Baba, no vex. No. Una wan use me. Wait, relax, relax. See camera, na prank. Hey! No, man, na prank. No tell me say na prank. Na prank. Na prank. Na prank. Na prank. Na prank. Wait, relax, wait, wait, wait. Na prank. Wait, wait, wait. No, stop, man. Look your back now. See the camera. I no wan look am. See camera, na prank video, guy. I no wan look am. I no wan look am. Guy, see camera. I no wan power. No. I will break am. Na prank, Baba, relax yourself. I no wan prank anything. Baba, relax yourself. Na prank video. All these people. I go bail una clipper go sell. Baba, relax yourself. I go sell una. Hold this camera, hold this camera. Where the clipper dey? Wait, wait. How many clipper una get for?